Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. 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 Sama-sama kita buka majlis kita dengan membaca Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sama-sama kita berselawat 10 kali kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu wa taala, pada pagi yang mulia ini dapat sama-sama kita bertemu lagi di dalam usaha kita untuk memperbaiki diri kita, dalam usaha kita untuk mendekatkan diri kita kepada Allah, untuk menghampirkan diri kita kepada sunnah-sunnah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada pagi ini insya-Allah kita bersama pada muka surat yang 150, bab mendamaikan orang yang bersengketa.
Tuan-tuan yang dihormati sekalian, salah satu daripada gaya hidup orang Islam, salah satu daripada gaya hidup orang yang mengikut sunnah, dia tidak senang melihat jika ada di kalangan teman-temannya bersengketa sesama mereka. Tidak senang dia melihat. Resah dia, gelisah dia. Kenapa? Karena orang yang beriman ini memahami bahawa persaudaraan di dalam Islam itu ialah salah satu daripada tanda-tanda iman. Innamal mu'minuna ikhwah. Sesungguhnya orang-orang mukmin itu bersaudara. Jadi persaudaraan dalam Islam ini ikatannya adalah iman. Jadi bila orang Islam itu bergaduh sesama mereka, bersengketa sesama mereka, ini menandakan kekuatan iman mereka sudah menjadi lemah. Kalau kita lihat tuan-tuan yang dihormati sekalian, dalam agama kita, segala apa yang berkait dengan kasih sayang, berkait dengan cinta mencintai, berkait dengan perpaduan dalam masyarakat, semuanya dikaitkan dengan iman. Tengok hadis Nabi, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Tidak beriman seseorang kamu, artinya tidak sempurna iman seseorang kamu, sehingga ia menyayangi saudaranya seperti mana dia menyayangi dirinya sendiri. Lihat, persoalan menyayangi teman dikaitkan dengan iman. Orang yang tidak menyayangi temannya seperti dia menyayangi dirinya sendiri, itu menandakan imannya sudah rosak, imannya sudah lemah. Maka dia perlu segera membaiki imannya, perlu segera mencari amalan-amalan yang boleh memperkukuhkan imannya. Sebab itu tuan-tuan, orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, dia tidak akan bersengketa dengan orang-orang yang beriman. Bahkan dia rasa tidak selesa melihat orang-orang yang beriman bersengketa sesama mereka. Dia akan cuba untuk menyelesaikannya. Ini sifat orang yang beriman. Lihat, Allah Subhanahu wa taala menyebut tentang kebaikan menyelesaikan persengketaan sesama orang beriman ini dengan firman-Nya dalam surah An-Nisa ayat 114. Apa firman Allah? Bismillahirrahmanirrahim. La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin bainan nas. Maksudnya tidak ada kebaikan pada kebanyakan bisik-bisikan mereka. Dalam agama kita ni tuan-tuan, berbisik-bisik antara sesama kita, perbuatan yang tidak baik nanti boleh menyinggung perasaan orang. Berkata-kata dengan banyak, perbuatan yang tidak baik nanti ada silapnya. Tetapi Allah kata apa? Betul, berbisik-bisik itu ada negatifnya. Bercakap banyak itu ada negatifnya. Tetapi kata Allah, segalanya itu diterima oleh Allah kecuali bisikan-bisikan dari orang yang menyuruh manusia untuk memberi sedekah, atau menyuruh manusia untuk berbuat baik, atau menyuruh manusia mengadakan perdamaian di antara manusia. Allah Subhanahu wa taala dalam ayat ini memberitahu kepada kita, memang Allah tidak suka kepada percakapan yang banyak. Allah tidak suka kerana banyak bercakap, banyak silapnya. Tetapi Allah membenarkan kita bercakap banyak
Allah membenarkan kita berkata dengan banyak kalau tujuannya apa? Tujuannya untuk menggalakkan orang bersedekah, satu. Yang kedua, tujuan untuk menggalakkan orang berbuat baik sesama manusia, dua. Yang ketiga, tujuan bercakap banyak untuk mengadakan perdamaian di antara manusia. Jadi dalam ayat ini Allah memberikan satu pengecualian kepada persoalan berbisik-bisik antara manusia, bercakap dengan banyak, asalnya tidak elok, tetapi demi untuk mendamaikan persengketaan manusia, itu kerja terpuji. Kita pergi jumpa dua orang yang bertelengkah ini, ya, lalu kita berbisik dengan dia. Ali, Ahmad tadi kirim salam. Ali, tadi Ahmad puji masakan awak. Padahal Ali dan Ahmad ni bergaduh. Itu asalnya tidak elok itu. Sebab apa? Itu namanya menyampai-nyampaikan. Itu namanya menyampai-nyampaikan. Tetapi menyampai-nyampaikan ini benda yang bagus. Demi untuk mendamaikan persengketaan antara Ali dan Ahmad. Dia jumpa Ahmad pula. Ahmad, Ali kirim salam. Ahmad, Ali puji ceramah awak. Ali puji masakan awak. Ini menyampai-nyampaikan ni asalnya tidak baik. Asalnya ia dinamakan mengadu domba. Tetapi ia menjadi baik kalau tujuannya untuk mendamaikan persengketaan antara dua orang. Jadi tuan-tuan yang dihormati sekalian, begitu besarnya nilai di sisi Allah kerja mendamaikan persengketaan antara sesama manusia. Dalam ayat yang lain dalam suratul Nisa, Allah Ta'ala menyebut, bismillahirrahmanirrahim, wasulhu khairun, dan perdamaian itu adalah lebih baik. Dalam suratul Anfal ayat yang pertama, Allah berfirman, fattaqullaha wa aslihu dzata bainikum. Bertakwalah kamu sekalian kepada Allah dan damaikanlah persengketaan yang terjadi di antara kamu sekalian. Lihat bagaimana Allah Subhanahu wa taala mengkaitkan takwa itu dengan mendamaikan persengketaan yang terjadi antara sesama manusia. Maknanya salah satu daripada kelaziman takwa, kalau ia orang itu bertakwa, kalau betul dalam hati orang itu ada takwa, maka dia akan menjadi pekerja untuk mendamaikan persengketaan manusia. Jadi bermakna kalau kita buat kefahaman yang terbalik, mafhum mukhalafah, kalau dalam hati tidak ada takwa, maka kerjanya ialah melaga-lagakan orang. Kalau dalam hati tidak ada takwa, maka kerjanya ialah menjarakkan lagi, mencurahkan lagi api persengketaan dengan minyak. Jadi tuan-tuan, salah satu daripada gaya hidup sunnah Nabi SAW, kita tidak senang melihat dua orang saudara kita bersengketa. Bahkan kita rela menjadi insan yang duduk di tengah untuk mendamaikan mereka. Tuan-tuan yang dihormati sekalian, dalam surah Hujurat ayat yang ke-10 pula Allah berfirman, innamal mu'minuna ikhwah fa aslihu baina akhawaikum. Sesungguhnya orang-orang yang beriman itu adalah bersaudara, maka damaikanlah antara dua saudaramu yang bersengketa. Lihat, ini perintah Allah kepada kita. Jangan kita pula menjadi orang yang bertepuk tangan bila melihat dua orang sahabat kita bersengketa. Jangan kita pula menjadi orang yang mengambil kesempatan, mengambil keuntungan daripada persengketaan yang berlaku antara manusia. Jangan. Karena seorang Muslim itu seorang yang cintakan kedamaian. Seorang Muslim itu seorang yang cintakan kepada kasih sayang.
Sebab kita faham bahawa kasih sayang itu, hidup berdamai itu, dia adalah ciri-ciri takwa di dalam hati. Sebab itu dalam masyarakat para sahabat, mereka hidup damai. Kalaulah tidak kerana mereka itu dilaga-lagakan oleh orang-orang Yahudi, Abdullah bin Sabah, nescaya Aisyah dan juga Sayyidina Ali tidak akan berperang. Hatta kita dapat melihat ketika suasana peperangan hampir-hampir berlaku, Sayyidina Ali dan juga Aisyah tetap mencari bagaimana untuk berdamai. Tetapi karena hasutan yang begitu kuat daripada Yahudi, mereka akhirnya berperang. Tetapi ada pun asal-asal kehidupan orang yang bertakwa ialah mereka berdamai. Mereka berkasih sayang. Mereka tidak mencari permusuhan. Bahkan mereka menjadi agen yang mendamaikan permusuhan. Ini gaya hidup orang yang mengikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mari kita tengok hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam berkaitan dengan mendamaikan ini. Ya. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda. Apa sabda Nabi? Kullu salam minan nasi alaihi sadaqah. Kulla yawmin tatlu'u fihi syamsu ya'dilu bainal ithnaini sadaqah. Wa yu'inu ar-rajula fi dabbatihi fayahmiluhu 'alayha aw yarfa'u lahu 'alayha mata'ahu sadaqah. Wal kalimatu thayyibatu sadaqah. Wa bi kulli khatwatin yamshiha ila salati sadaqah. Wa tumitul adza 'anit tariqi sadaqah. Hadis ini daripada Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu, di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, tiap persendian manusia itu, tiap persendian manusia, kullu sulama minan nas alaihi sadaqah. Tiap persendian manusia itu harus bersedekah setiap hari. Kita diberi oleh Allah sendi-sendi. Nih, sendi menyebabkan kita boleh bergerak. Sendi tangan, sendi di leher kita boleh bergerak. Maka ini semua nikmat yang besar. Bayangkan kalau manusia hidup tanpa sendi, apa akan jadi? Susah nak hidup. Tapi oleh kerana kita ni ada sendi, menyebabkan kita senang untuk bergerak. Maka itu nikmat besar yang perlu disyukuri. Maka bagaimana kita nak mensyukurinya? Hendaklah kita selalu bersedekah. Nikmat sendi yang diberi oleh Allah hendaklah dibalas. Bagaimana caranya, kata Nabi? Dengan bersedekah. Persoalannya bagaimana sedekah itu? Nabi menyambung lagi. Ya, Nabi menyambung lagi. Mendamaikan dua orang yang sedang bersengketa adalah sedekah. Kita berjalan jauh, kita menyeberangi tempat yang jauh, jarak yang jauh, semata-mata nak mendamaikan orang yang bersengketa. Nabi sebut itu sedekah. Dia bukan kerja percuma. Walaupun di dunia kita tidak punyai apa-apa bayaran, di atas usaha keras kita mendamaikan insan yang bersengketa, tidak ada bayaran, bahkan mungkin kita akan mendapat kutukan. Tetapi Nabi kata, jangan bimbang. Mendamaikan orang bersengketa itu adalah satu sedekah. Tuan-tuan yang dihormati sekalian, Nabi sambung lagi, membantu seseorang untuk mengangkatkan atau menaikkan barangnya ke atas kenderaannya adalah sedekah. Kita jalan, tengok-tengok makcik tadi nak angkat sayur dia, ikan dia dalam bakul tu berat, tak terangkat, tergigil-gigil. Makcik tadi nak angkat letak dalam kenderaan dia, lalu kita tolong angkatkan. Itu sedekah, kata Nabi. Itu sedekah. Ya.
Ucapan yang baik juga adalah sedekah. Nabi sambung lagi, kita bercakap dengan ucapan yang baik, ucapan yang menyenangkan hati manusia, ucapan yang meleraikan kekusutan di hati manusia, itu sedekah. Jangan kita memaki hamun, jangan kita perli memerli, jangan kita bercakap sesuatu yang menyakitkan hati manusia. Jangan. Dalam hidup kita, jangan kita buat sesuatu keluar daripada lidah kita yang boleh menyakitkan hati manusia. Jangan. Itu bukan hidup ikut sunnah. Itu ikut nafsu. Setiap langkah untuk menuju ke tempat solat adalah sedekah. Kita berjalan menuju ke tempat solat adalah sedekah. Ini peluang untuk kita. Kalau tak mampu nak bersedekah dengan wang ringgit, kita boleh bersedekah dengan berjalan kita ke tempat-tempat yang ada solat berjemaah. Itu juga adalah sedekah. Dan menyingkirkan gangguan yang berada di tengah-tengah jalan juga adalah sedekah. Kita berjalan, tiba-tiba nampak ada ranting kayu, ada paku, ada sesuatu yang boleh mengganggu perjalanan manusia. Nabi kata itu adalah kerja baik, itu adalah kerja terpuji, dan ia adalah satu sedekah. Maknanya kamu akan mendapat ganjaran besar dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan yang dihormati sekalian, nikmat sendi yang diberi oleh Allah wajib disyukuri, dan ia disyukuri dengan sedekah. Dan sedekah itu banyak cabangnya. Salah satu sedekah ialah kita berjalan membelah jarak yang begitu jauh, bukan untuk apa? Semata-mata nak mendamaikan dua orang sahabat kita yang bersengketa. Inilah kehidupan sunnah yang diajar oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam hadis yang lain pula, an Ummi Kulthum binti Uqbah bin Abi Mu'ayth radhiyallahu anha qalat, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, laisal kadzabu alladhi yuslihu bainan nas fayanmi khairan aw yaqulu khaira. Atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Daripada Ummu Kulsum bin Uqbah bin Abi Mu'ayth, ia berkata, saya mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidaklah termasuk pendusta orang yang mendamaikan orang-orang yang sedang bersengketa karena ia menuju kebaikan atau ia mengatakan yang baik-baik. Jadi kalau andai kata dalam kita nak mendamaikan mereka, kita terpaksa berbohong sedikit, maka itu bukan dianggap bohong yang dusta, bukan dianggap bohong yang berdosa. Sebab kita bercakap benda baik, tujuan untuk mendamaikan mereka. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Muslim, ada tambahan daripada hadis Ummul Kulsum tadi, di mana Nabi dia telah berkata, saya tidak pernah mendengar beliau membolehkan orang berkata dusta kecuali dalam 3 hal, yaitu dalam peperangan, dalam mendamaikan orang-orang yang bersengketa, dan dalam seseorang menceritakan keadaan isteri atau suaminya. Artinya dalam seorang itu dia nak menceriakan keadaan isteri ataupun suaminya. Tidak pernah Nabi mengharuskan orang berbohong. Tidak pernah. Bohong itu merupakan satu benda yang bercanggah dengan iman manusia. Orang yang beriman mungkin dia akan mencuri, mungkin dia akan mengumpat. Tetapi orang yang beriman tidak mungkin dia akan berbohong. Menunjukkan bohong itu benda yang ditegah oleh Allah dan Nabi. Namun begitu, Nabi mengharuskan orang berbohong untuk mencapai 3 perkara. Yang pertama apa? Dalam peperangan. Dibenarkan kita berbohong demi untuk memenangkan umat Islam. Kita berperang sabilillah, berlaga pedang, berlaga senjata. Ya, musuh kita kuat, lalu kita nak mengalahkan mereka, lalu strateginya ialah dengan kita berbohong sedikit. Maka itu dibenarkan. Seterusnya,
dalam mendamaikan orang yang bersengketa, dibenarkan, diharuskan kita berbohong. Diharuskan kita berbohong dalam mendamaikan orang yang bersengketa. Jumpa Ali, Ahmad kata, wah semalam awak punya masakan sedap. Padahal Ahmad tak kata pun, kita reka je. Semata-mata supaya Ali ni rasa bahawa Ahmad tu tidak memusuhi dia, bahkan sayang kat dia. Boleh dibenarkan. Diharuskan. Menunjukkan bahawa betapa besarnya erti mendamaikan sengketa manusia, sehingga diharuskan berbohong. Dan yang ketiga, diharuskan berbohong. Ya, seorang itu ya, bercakap dengan istrinya dan dia hendak menceriakan istrinya, ataupun nak menceriakan suaminya. Ya, kita tadi pergi majlis alumni sekolah, isteri tak pergi. Yalah, bila pergi majlis alumni ni biasa kita jumpa teman-teman lama kita, ya. Bila berjumpa dengan teman lama, ada lelaki dan perempuan. Dan salah seorang kita tu, seorang perempuan tu adalah bekas awet kekasih kita. Jumpa tadi, tak ada apa-apa pun, bercakap saja. Balik rumah isteri tanya, macam mana bang, jumpa ke bekas kekasih tadi? Tak ada pun. Dia berbohong. Sebab apa? Sebab dia nak menghormati perasaan cemburu isterinya. Dia nak supaya isteri dia tidak berasa syakwa sangka, tidak berasa sesuatu yang sedih. Kerana maklumlah, berjumpa dengan bekas kekasih ni satu benda yang besar bagi isteri kita. Lalu itu dibenarkan, diharuskan. Tuan-tuan yang dihormati sekalian, inilah besarnya kerja mendamaikan persengketaan di dalam masyarakat. Jadi, kita orang Islam yang hendak hidup kita gayanya gaya sunnah, sentiasalah menjadi ejen yang mendamaikan persengketaan di kalangan orang-orang yang beriman. Biar kita susah, biar kita terpaksa korbankan uang dan ringgit kita, tetapi kita dapat satu kepuasan bila kita mendamaikan mereka. Mungkin dalam usaha kita nak mendamaikan mereka itu tidak berhasil. Mungkin. Oleh kerana kedua-duanya keras hati, tak berhasil kita. Namun begitu, Allah tidak melihat berhasil ataupun tidak usaha kita itu. Yang Allah nak lihat, kita telah mulakan tidak kerja mendamaikan persengketaan. Berhasil tidak berhasil itu kerja di tangan Allah. Dalam hadis ini Allah nak melihat, Rasulullah menyampaikan kepada kita betapa pentingnya kita memulakan kerja mendamaikan sengketa di kalangan orang beriman. Berhasil tidak berhasil itu bukan kerja kita. Namun orang beriman yang ingin hidupnya mengikut gaya sunnah, dia tidak akan senang tidur, dia tidak akan senang duduk apabila dia mengetahui ada di kalangan adik-beradiknya bersengketa sesama mereka. Ada di kalangan saudara mara bersengketa sesama mereka. Dia akan turun menjadi pendamainya. Jadi inilah antara ciri-ciri hidup ikut gaya sunnah. Jadi saya rasa cukuplah sekadar itu tuan-tuan, perbincangan kita dari kitab Riyadhus Shalihin pada pagi ini. Mudah-mudahan kita mendapat kebaikan. Dan kita sampaikan dan kita sharekan video ini dengan teman-teman kita yang lain. Biar ramai lagi yang dapat tahu bagaimana nak hidup mengikut gaya sunnah Nabi Muhammad SAW. Itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.